Siyabonga Nkosi. Hallelujah. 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 Manthabathe ithuba ke ngibonisa umoya ingcwele omnikazi webandla. Ngibonisa othatha bonke. Ngibonisa mama bonke. Ngibonisa ubhuti nosisi. Nabantwana egameni elihle leNkosi. Ngisinsiwe ke ngintwana kaThixo. Ngithandiwe ndenzelwe inceba nami. Kwelixesha lokugqibela. Ngokamayongo ke ndiyazalwa kula dolophu yaseCala. Ndingumpila uNolanda uNoxhoyi uNoqhaqhela sisiduko eso. Ngohlala ke ndipha eKapa. Sikhonza sonke ke nothatha umonakalo. Siyambulela uThixo. Kodwa kunengoma nje enqinisekileyo akhona abazawuyazi. Endifuna nje ukuyitsho isingesayo sesakudala. Ithi wayenzani nalomfazi inhloko kaYohane, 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 wayenzani Ivangeli ibhalwa nguMarko ngesahluko sesithandathu
Ya siqale ukufunda pha 17. Sifumene sonke ivangeli ibhalwa nguMarko ivangeli yesibini ke ya ivangeli zikaYesu uthi ke uverse 15 ithi abanye babesithi nguEliya abanye besithi ngumshumayeli ofana nabashumayeli bamandulo. Verse 16 ekuvile ke oko uHerode wathi lo nguYohane lowa ndamnqumla inhloko naku evukile ngoku kuba uHerode ngokwakhe wayethumele ukuba abanjwe uYohane afakwe entolongweni. uHerode wakwenza oku ngenxa kaHerodiya awayethe wamzeka nangona engumkaFiliphu umninawe wakhe. Kaloku uYohane wayethe kuHerode akuvumelekanga ukuba umthathe umfazi womntakwenu. Baba, lizwi lakho eli liyaphila linamandla sizonqanda bazalwane, sizoma esiphambukeni, sizonqanda sizothetha ukuthi uYohane wabulawa nantoni ebulawa nguHerode. Apha siva uYohane eshumayela indaba ezilungileyo ezingoYesu kuHerode nonkosikazi wakhe ongunkosikazi womntakwabo uFiliphu. uYohane uyanqanda uthi Herode kwizinto zonke onozenza akayifuni uThixo lento yokubana uyindoda uthatha umfazi womntakwenu umenza umfazi wakho. Lento ayizange imphathe kakuhle uHerode, kodwa ke emhlonipha uYohane. Lento ayizange imphathe kakuhle uHerodiya, wabona ithuba lokuba ngenye imini uHerode wakhupha isimemo soba intombi yabo mayicele nantoni uzoyenzela. Wathumela ukuthi cela inhloko kaYohane ukuthi iziswe ngeclay. Bazalwane, siyingozi isono, akukhathaliseki noba ungubani, siyingozi isono. Isona sifuni kuthethwe ngaso. Umuntu osenzayo uba nolaka, umuntu osenzayo akonwabi, futhi asikwazi ukuphila isono uma singenziwa. Kodwa kulonto yonke sizonqanda
ungumshumayeli ukuze unqande ukuthi isono nakubani na asivumelekanga. Isono nakubani na asivumelekanga. Sizothi inkosikazi yomntu iyabuyiswa, iyagoduka ukuthatha into ngendlela mnyama, iyabuya. Uba udiva abuza kuZakeyi, uyamxelela uZakeyi athi nantoni na ngelanga kwafika inkosi uYesu. Nabani na endathatha into yakhe engamaqhinga endiza kuyibuyisa. Umuntu ethe wathatha into wahlala nomntu ngendlela engeyiyo, uma sijonga kuMalaki lithi izwi likaThixo, God hates divorce. God hates divorce. uYohane ufele loo nto ukushumayela inyaniso, ukubaxelela abantu ukuthi isono siyingozi. Noma kuyiPasika nje kodwa sisamile sisavakalisa la Yesu ukuthi uma usenza into engeyiyo usezoma ezimulini zamanyala, usezawuphendula. Isono sinantanga siyamkhoboza umuntu, siyamlimaza umuntu ngaphakathi. Antoni na oyithathileyo wapha sibona uYohane ebulawa ngenxa yelinyaniso. Sidinga abazalwane abazolishumayela izwi likaThixo kubantu. Enkosi yami, as long uthetha inyaniso noma umuntu uthini, lento bazalwane iyafelwa, bayifela. Wabulawa uYakobi ngendaba ezilungileyo, nathi sisekhodweni lokuthi Nkosi yami lo Yesu simshumayelayo ngenye imini sezobulawa nathi, ngenye imini sezobulawa nathi. Kodwa sithi nantoni ewuthathileyo ngendlela engeyiyo besithi uZakeyi iyabuyiswa. Bazalwane, asikwazi uhlala nabantu, umuntu ahlale esenza into engeyiyo, umuntu ahlale esithi isono. Umuntu esenza isono sikhona ukuzoma sithi isono siyashiwa. Umukholwa awuhlali, uhlale esonweni. Umukholwa samkela uYesu, samkela uNeceba, samkela umuntu ongabahloniphi abantu. Yabona ukumkani uDavide ngexesha abulalisa uRiya, kube funa ukuhlala nonkosikazi kaUriya, wafika umshumayeli uNathane kuye. Enkosi yami wayemhlonipha uDavide, kodwa masekungena uThixo, respect or no respect, umele inyaniso kulolu ujongene naye. Silapha namhlanje ukuze sime sithi bazalwane, nakulePasika izono ziyashiwa, izono ziyashiwa. Umuthatha into yomntu, umuhlala nonkosikazi womntu, umuhlala nomyeni womntu, uyabuyela unkosikazi, uyabuyela umyeni unkosikazi wakhe. Sisivangele njalo, asikwazi ukuphila nomntu ekhaya kuyakhalwa, ekhaya unkosikazi uyakhala, nansi indoda ihleli. Uthi lapha kuMarko wayemthathile wamenza unkosikazi wakhe. Enye ivangeli ithi wayehlalisana naye uMateyu. Kodwa sizothi umhlaliswano, umtshato ongenguwo uyashiwa mawunoYesu. Awukwazi ukuqhubekeka uhlalisana unoYesu, awukwazi ukuqhubekeka ujola unoYesu. Siselonto namhlanje ukuthi Nkosi yami, mawusindisiwe usisidalwa esitsha elithi izwi likaThixo, bonani ke ngoku zonke izinto zakhe ezindala zidlule. Asikwazi uhlala
Nkosiyami usenze isono rada usibulale singoYohane kodwa masithethe inyaniso ukuthi Herode awukwazi ukuhlala nonkosikazi womntu, akwazi umthatha unkosikazi umntakwenu. Bazalwane, sikwexesha apho inyaniso ingathethwayo. Baninzi abazalwane bayihlalisana, baninzi abazalwane bathatha amakhosikazi abantu kuthulwe, baninzi abayeni abahleli namakhosikazi engengawo wabo kodwa kuthulwe. Sizobe ngephini sizothi ubuyenza loo nto ungumntwana kaThixo, buyela kumyeni wakho. Sizothi buyela kwinkosikazi yakho. Asikwazi uthi ewe ubusenza isono. uThixo wafela loo nto, wafela abantu ukuze nkosiyami basindiswe ezonweni zabo. UThixo abona umuntu ehleli nenkosikazi engeyo yakhe nomyeni ongekowakhe uyakhala. Bear in mind, abantwana bayakhala endlini bafuna utata, ugcine kulo mama ngenye wedges umbambile. Kunamadoda ashiya amakhosikazi wawo abanjweli yeza inkosikazi engeyo yakhe. Sizobe siphambukeni sizothi loo nto uThixo akayifuni. Sizothi loo nto ukugcina unkosikazi womntu, ukugcina umyeni womntu, nasiphi na isono, nasiphi na isono asifuna uThixo simele loo nto namhlanje. Ukuthi isono uyasuka umntana kaThixo. Lithi ivangeli unengoma ethi awungeke waliva kamnandi ivangeli usasheba, awungeke walienjoya elivangeli ubusenza isono. Elivangeli lingcwele lafelwa, masiliphathe ngcwele, masiliphinde ngcwele nathi. Umjolo, uhlaliswano, zonke zonto phambi kaThixo asifunwa noba zingavunwa ngumfundisi. Obviously sivunyiwe izono ezininzi, obviously imofi ekubona ndibeke njalo igeli sivunyiwe, kodwa izulu alivumanga lona. Izulu amadoda alalanayo alivumanga izulu, abafazi abalalanayo alivumanga izulu. Kaqinisekile bakavuma umfundisi athi niyabachatisa, but izulu, but uThixo uthi loo nto isono eso akasifuni. Sivakalisa loo nto. Ngiyaxolisa kubantu bebelinabasasixhenxe, ngiyaxolisa kubantu bebeneprogram yonyumbazwa, kodwa ndizomela inyaniso, ndizobe siphambukeni sokuthi isono la today sisalahlwa. Wona ngazela ugoduka imilonde ekhaya, imilonde ekhaya yaphi? Wona ngazela ugoduka imilonde ekhaya yaphi? Asihambi sombini, awukwazi uhamba noYesu uphinde uhambe nesono. Enye yazo iyanyazeleka ishiyekile. Bazalwane, esizobuzwa uyabona ngada abantu bangafuni, ngoba le nto uThixo ayibeke kuwe uzobuzwa ngayo, ukuthi ngathi kuwe eshumayela ulumkisa abantu ubaxelela ukuthi isono siyashiywa, wathula wena. Ngoba abantu abaninzi balindele abantu abazobaqala ngeprosperity, abazobaqala ubana uzoba nemoto, abazobaprofeta. Kodwa thina usiprofeto esinaso sithi uYesu okwazi ukuprofeta. Ungaprofetwanga ngumntu, akuxelelwa le nto yenzayo uhlele emanzini, uhlele emanzini. Qeda ntoni mntakwethu, qeda ntoni sithule, ngoba ngemini yokugqibela uzobuzwa. Bayongo wakhetha uthula, ubona kuyonakala. Asikwazi uthula, asikwazi uthula. Sisuyesu ohlukanisa umuntu nesono, sisuyesu
ohlukanisa umuntu nesono. Sono ngapha, umuntu ngapha ayezulwini, ngoba indlela esishumayelayo iyezulwini ayiphele lapho. Silungisa indlela yethu eyezulwini. Wabulawa yena uYohane, ebulawela ukuthetha inyaniso. Bazalwane, ilizwi likaThixo alikakhasi thembe sekufeni elikhasile kona, kodwa siyadinga sithethe bazalwane ukubana izono ziyashiwa. Sidinga umntana kaThixo, sidinga umuntu esingazibona enhloni ngaye. Bazalwane, sisemsebenzini esisebenza kuyo, abazalwane esikhonza nabo bangabazalwane ezikonzweni, kodwa emsebenzini bayaziwa ukuthi akho mzalwane apho. Noma umbuza emsebenzini ukuthi ufuna uMr so and so or uMr so and so, akaziwa ngoba ungumzalwane, kodwa sizothi na today usungatshintsha, and today usungatshintsha, ngoba sidinga indlela eqondileyo, hayi indlela ezoba ngathi yiyo. Bazalwane, inyaniso inye, asifani. Ngoba siyana Yesu sonke asifani. Inyaniso leyo awukwazi ufana nomuntu. Sidinga ukholwa elizaba kusimelekete isono azosonyanya. Kunabantu abanye uma ehamba umuntu umzekelo kunomama abaye baxoke bakhavela abantwana babo, kodwa babo bathi uhambile umntana uye kwamakazi, ngexesha umntana uye kwi-boyfriend yakhe, axoke umzali. Nkosi yami, abesithi kodwa isono angisifuni, kodwa sivumela ukuthi senzeke kwifamily yakhe. Sidinga abantu abazoyimela lethu ukuthi bazalwane, isono isesisono na today, ayikabi sisonka. Isono isesisono, sisamlukisela uThixo isono. Alasithandi nangoku isono, sizoyithetha lento athabuku Yesu, ngoba kulixanduva lethu singamadoda amakhulu siyithethe inyaniso yoba isono siyabulala, sine-wedges, sinomvuzo okukufa. Siyadinga siyithethe lento, siyadinga singacompromise bazalwane. Siyadinga Nkosi yami, njengoba ndime kule ndawo, uzothi ma undibona ngomso uthi hayi boMayongo, ayinguwe lo wawusithi. Because bazalwane, sishumayela, sivala indlela, sivala ibhlorho yokubuyela emva, sivula ibhlorho yokuya phambili. Masithethe ngesono, njengoba ngomso bandibona kusenza, undixelele uMayongo, awuthengi, uthengi ngoku, kuthengi ngoku, ndizokubona lento oyithetha uyenza. Sidinga abantu abazawuthetha benze, hayi abathetha nje. Ilizwi likaThixo asinabo bonke abathi Nkosi, Nkosi, Nkosi kuye abazawungena. Lento inokwenza uthethe kulungile, kuhle, kodwa ungenzi isinathini ukuthetha lokho. Sidinga abantu bazalwane, sizoqikisela namhlanje. Wabulawa uYohane, nathi namhlanje we are stepping on kwi-step sikaYohane. Nathi namhlanje we are stepping on kwi-steps sikaYohane. UYohane wabulawa, ebulawela lento. We are willing to be killed for lento ekusindiswa. Bazalwane, igolide le kunabantu abadala abasamileyo. Nkosi yami, engaba bamelilisi na kunezinto ezithethwayo ngabantu, kuthiwa njengobani backslide, bamshiya uYesu. Obani
What about abamileyo? Uthini ngabo? Siyababona ababaphakisayithayo. Abamileyo bona uthini ngabo? Asikwazi umamela ifeyila usiqale ngabantu abafeyilileyo. Sifuna ukuza ngaba abamileyo uthini ngabo? Sizothetha loo nto namhlanje ukuthi uYohane wayeoppose umhlaliswano, wayeoppose isono. Ulikholwa lijani wena ayingasoppose isono? Ukholwa njani wena ovumela isono? Bantu abantu babehleli nawe basithetha isono ekungabikho lithi ukuthi sihlelo umzalwane, ukuthi sihlelo umntwana kaThixo, ngoba lento imele abantu babehleli nawe babe nenhlolo ukusithetha ezinye izinto, because usisibane. Uma isibane ungasinaki ngaphansi ngaphansi azosithetha izinto engabikho lithi. Kodwa masibeke isiphathweni phezulu baza noma bezithetha abantu basithule nangu umzalwane siza. Baza basithule nangu umzalwane siza. Sikhona abazalwane to be an ambassador sika Christ. Sizi-ambassador sika Kristu. UKristu uze wofa elwa nesono, wasoyisa isono esenyameni. Injongo yokuzalwa kwakhe kukusindisa abantu ezonweni zabo, hayi kubayeka abantu baphile ezonweni zabo. Sizomela loo nto nathi, sizothi sono asihlali, sono siyamnukisela uThixo, sono sekhasi kumntwana kaThixo. Sisiqalekise isono ukukholwa. Simele loo nto, asimelanga into. Ndiyaxolisa abantu beprosperity, ndiyaxolisa abantu bezindlu, ndiyaxolisa abantu abazofuna ukuthi bave ukuthi babulawa ngobani. Ndiyaxolisa, kodwa simenze entweni masisono esi, sisono esi sinobangela. Lithi izwi likaThixo isandla sakhe, isandla sakhe asifutshane wasingasindisi ezulwini. Indlebe yakhe ayikude kubangefu, kodwa zizono zenu ezimsithelisileyo ubuso bukaThixo kuyo. Simele loo nto namhlanje ukuthi wena walusuku lanamhlanje sidinga abantu. Uyani liyatshona ilanga, uyani liyatshona ilanga. Walibala ngama-nice time consequence. Wemzalwane walibala ngama-nice time, sikhonza inkosi. Isono siyabulala, usalichitha phi ngaphakathi lakho? Ungafa namhlanje usasenza isisono usenzayo. Where are you going to spend your eternity? Silapha for ubomi obungaphakathi bazalwane. Asisindiselanga into bazalwane. Zonke izono uThixo uyasindisa, uyamtshintsha umuntu. Utata bengutata, mama bengumama, ubhuti bengubhuti, sisa bengusisi, mntwana bengumntwana. Kodwa ibe ime ngendlela. Asikwazi ubona ikhaya lilawulwe ngabantwana ekhona utata, but when there is no Jesus, there is no order. Mayingekho uYesu ayikho order, ayingekho uYesu ayikho order. Bahlalisana, bayaziwa bekula worshiping team, bayajola, bayaziwa bekula worshiping team, bayahlalisana. But kosam kuthiwa sifuna numbers, asifuna inamba, asinangxaki nokuthi izono uyazenza uzenze, but wamoka phathi inamba. Sizothi away ngalo namba. Uma lo namba sithi isono away ngayo. Sifuna abantu abayezulwini, sifuna abantu abayezulwini. uYohane ubulawele lento bazalwane. uYesu wazalelwa lento ukuze abantu abasindise ezonweni zabo. Lethi izwi likaThixo umunyana enikhulule noma nikhululekile inyaniso xa nikhulule.
siza kuze siyithethe lento whether iyalumeza whether ikhomnandi esithethe kodwa one thing for sure mawungasenzi sono ngeke silumeze ngeke uvela buhlungu mawungasenzi sono unless uyasenza uyohane ubulawele lonke sishumayela lonke sishumayela abazalwane sishumayela ukuthi nkosami esidinga abantu abazodipenda abazoxhomekeka kuYesu sidinga abantu abazoxhomekeka kuYesu abazoyazi bazalwane endishumela ngokusikela ngomtata uthi mawuthe wasindiswa amadoda ayawushiya umhlaliswano abuyele emakhayeni wawo ayawushiya umjolo abuyele emakhayeni wawo nabathena basindisiweyo kodwa basahlalisanayo nabathena sidinga abantu abazoyimela lento ukuthi isono siyalumeza sono asikomnandi phambi koThixo sithi masithethe lento ngoba ngosami uyabulisa asidingi unyumbazana asidingi ubana sikwenze uve kamnandi kodwa umisono sisaqabile wathethwa noKhayeli wathi Khayeli sibuthumile esangweni silawule sono sikulawula uma ungasilawuli ungasicontrol siyacontrola sona baninzi abantu namhlanje enza izinto athi ngisathandi utshayinkuba but isono setuba sindibambile athanda ujola sona somjolo sindibambile athanda uhlalisana sona somhlaliswano sindibambile nasiphi na isono phambi koThixo siyashiwa kamani ithetha ngomuntu nasindiswa nilisela bazalwane it's amazing ungangami uzoxela abantu ngobusela abantu balindele babaxelele ngoYesu yini iBhayibheli ingaka ngobusela kunanto yokwenza ntoni ubusela thina sifuna uvaka into ezimnandi bazalwane the time ndisindiswa nguYesu zamkela uYesu andizange ndaxela umfundisi wemali ukuthi izinto ziyashiwa ma usindisiwe ndandinebhokisi lento kuseyitranki ngelaxesha yayitranki ngani into yayisenzeka ndandisiba ndifake phaya that time I was a student ndandibold uyabona ndandingakwazi ukubuya esikolweni ndingabanga because ubusela babusezingqambini uphila phambi ndingakwazi ukubuya uyabona mandithe ndebantu fele ndibuye noma ndilitshe ndize ndilitshe to the place mandibanga because yimpilo ukuba isibethe sini uyabona akufana nalento uthi akaphinga sandla akaphinga sandla uphangathuli akaphinga sandla uyothenga nge200 nge20 rand isoma le uthenga nge200 rand nikunike 190 uthenga phinga sandla ubusela abujiki waphanga sandla akaphinga sandla ubusela siselo mntu namhlanje izolo emasikhalinyelwe ebuhleni izolo sizolo bazalwane asithingi basinyumbazane sithingi basiqalelane ngoba ilanga liyatshona bazalwane yatshona sisebenzele ezulwini apho siyakhona asisebenzele isokweni baba kubuhlungu bazalwane abanye bethu bazinkulu zesihoko into leyo engafunwayo nguThixo uThixo ufuna abantu abazawulunga akabafuna Ananiya noSafira isono sababulala ebashita baxoxe ngophosile bathi imali ebesidibe ngayo le kanti uMongcwele ubonile phela xesha babona umkhakhali inyembezi aze kubantu athi ndiboniwe umfundisi bengekho bathi uMongcwele bathi abantu abangoku bathi basaya eskhepha bathi ababonwanga
but lo ubhaqweyo la ungabhaqwanga iyafana ungasesenzi isono. Sizomnqanda bazalwane. Kunegama endalivayo ke esetyenziswa phaa eKapa ngutata ukolanda kuthiwa kuthiwa ke ngapha emamfulekwa nguClip. Esonqanda izono eziyashiywa sizolumkisa wena usenzayo siyashiywa. Uyamulisa kosoxolisa isikele ethandele kutata.